Pem no koj tsis nij na, ua txog nram ntsis no xwb. Lwg pem los mas koj tag dhau os. Rab ntawd zoo dua, rab ntawd tsis muaj kaus lwg xwb, rab ntawd zoo dua. Ib ntsis peb mus noj mov mas qab kawg na. Ua no peb cov npias thiaj xam sai. Tshuav qab los ntag. Pab pem no pab uas, pab ntsub na, cov no cov pab rub. Cho no, cho no. Ces ntxawm tuav no koj lwg pem, tab sis koj ceev faj txhob ua los riam los pem hauv caug no na. Cov tus sab saum toj.